Djadumingu último, Kerki Protestant a tene evento Reskatá Kerki 1846. Di forma aki, komishon ke rekoudá fondo pa por restourá e kerki den su mesun estilo manera a konstruí na aña 1846. Klaro ku restourashon semper ta kosta hopi mas ku djis konstrukshon. Na final di evento di ayera a logra rekoudá no ménos ku 209 ku 229.500 florin. Separá di e balor históriko di edifisio monumental, mester tene kuenta tambe ku aki ta trata di kerki protestant, pues e tin un balor religioso tambe. Aki siudadanonan ta praktiká nan fe, ta buska sosten i guia religioso pa por tuma e mihó desishonnan den nan bida diario. Minister Dr. Andres Paul Croes a partisipá aktivamente na evento di rekoudá fondo i via telefòn a yama pa rekoudá fondo pa e kerki. Siguramente un edifisio monumental, un di e promé edifisionan ku den sentro di siudat tabata traha i awe despues di un kantidat di aña ta purba yega na suma pa asina por restaur'é atrobe. Banda mi ta kere di e importansia di e edifisio históriko i su balor monumental. Bo mester bisa ku e ta kerki di protestant, e ta un institushon religioso na unda ku personanan, famianan ta haya apoyo, konseho pa skohe hasi mihó desishonnan den nan bida. Hóbennan ta wòrdu guiá tambe pa skohe mihó desishonnan. Kier men komo Minister di Asuntunan Sosial i ke maneho di hubentut, e institutonan asina ta partner di nos pa por apoyá nos komunidat. Despues di e evento Reskatá Kerki 1846 ainda por sigui hasi donashon depositando riba e kuentanan di banko na CMB, Banco di Caribe òf na Aruba Bank òf por yama libremente na e numbernan di telefon 582 15 35 òf 560 24 07 entre 9 or di mainta i 4 or di atardi non-stop. Tambe por manda un e-mail pa kerki1846@gmail.com òf por subi na página di Facebook Reskatá Kerki 1846.